Kardom, neli men Rangsina Teron, neli APHLC Youth Wing Central Committee Finance Secretary. Lasi neli laso video kevang nangkok alam abang lapulo, je pini non het jong birta karjulong ang APHLC lamjai sarpo Angtong Engti sir aphan police atum nepchek pu. Lasi kopi apot, koson apotsi kenep longchek, labang ke thangta chinidunde. Seta non pini kadokave birta kelong ateng putangte ihi kepon, ihi kepon pensi kadokave aphan pamanghu prongpo alamsi do. Lasi madu abangphu le klem, man madu arleng kethe CEM punon, MAC punon, madu le klem pusitame labang ke chokche, lapen ke laso keklem abang ke chokche, lapotsi ajat pen tame pini angbong jong, pini angbong release vek nangji. Anke jongsi release le, release un-e akamsi keklem pulo tangte labang ke kevangjilang arni kachesong abang ke angtong thik thetan ta thek. Lasi lapotsi laso angtong kethe thepin pen, ingsamjin pen, thang a-ot ave, adai ave pen kenep abang ke, labang ke pavedet nangji. Lasi kevangjilang arni kachesong angtong thethepin nangji, ingsamjin pensi ajat ta chu nangji pusi kamatha. Nanglitum CEM punoi, MAC punoi, kedo-an atum ajat le matha pusitame mesen aphansi matha ponji, kevangjilang arni ke, kemesen aphansi matha ponji pulo tangte laso a-ot adur abang ke nanglitum che-o bupra Angtong Engti sir aphan nanglitum pini angbong nahok pen tame pajok vek nangji lapen pajokje pulo tangte lake nanglitum methang methangsi adai che-en nangji. Lapen ke nanglitum hodai ta pubom je dak ke Karbi Anglong ke ingsamjin adim lo non ke pu. Lake kan non nanglitum methang methang amatsi, nanglitum arleng kethe atum amatsi lake ingsamjin akrong abang ke dam ingtungte, lapotsi neli nanglitum aphan puthu lethotlo, laso ingsamjin akrong nanglitum kedam kangtungtedet, nanglining aklong abang kedam kangtungtedet apot, labang ke ingtungte bomlang pulo tangte kachesong angtong abang ke theklong khangjangpo, angtong abang ke lepik khangjangpo, lapen ke suluk sodak sitame nelitum sitame klem nangkokpo, nanglitum jongsi lason klem pulote. Kardom. Adap apor malomji la, adap apor mane, laso alom aporji. Lasi ilitum non abang Alangli kedam hok anvet man la chinidun. Haladak court kachahajir dam atum, haladak ajirpo atum dolo, kanghong do. Ajirpo atum dolo. Sitame Angtong Engti Kathar sir abang ke vangbomlo. Akeng pen vangbom ahutsi, menmen la Black Panther atumsi haladak nepdun cheklo. Nepdun chek pensi alangliphan konat kopi tong keponlo ne, labang ke ilitum manghu mangramlo. Lasi songjapo do-an, songjapi do-an sitame ladak ning isi ilitum cherap chetolonang, lapen inglong akhei itum mate advocate kachinghon, advocate do-an sitame Karbi Anglong, East West, Dima Hasao advocate akehai atum an sitame non apor keduk kesung ahut ilitum ning isi dodunlonang, lapen ning isi ilitum cherap chetolonang. Pima ilitum aphan nangkenep nangkangnang, labang ke aron kodaksi, aron kedo ma, police along nelitum nang-arjulo, dak Diphu Police Thana along ta nang-arjulo. Lasi alanglitum sitame case number ko-an ma labang ta nangthanthelang, lapen anpar sitame Angtong Engti Kathar sir aphan alangli court along dam pen, court pen alangli akeng pen vangbom ahut ladak kenep-pon ke Black Panther atumsi kenep-pon. Lasi kenep-pon pen alangliphan konat kopi tong kanghoiponlo ne, rat atum manghu phrongsi do. Lasi Karbi Anglong, East West, Dima Hasao so-arlo asong do-an atum sitame vangnon, nangbarnon, lapen thi te thi, reng te reng itum chesongdunlonang, lapen konatsi itum a-leader Angtong Engti Kathar sir aphan kapatujoi ma, la ilitum angtong ase chepedun nangji. Rat det ilitum kadokave ta atum a-constituency tin sitame nangbarnon, so-arlo. Nelitum APHLC asong alamjai sarpo akehai Angtong Engti Kathar aphan adaprang Diphu Judicial Court along alangli eson a-case kedo pen ajok alangli court appear damji aphan alangli hem pen barlo. Alangli hem pen bardet pen court along kele pen amatsi alangliphan police atum alangliphan ingnangpon cheklo. Lasi kangnangpon a-police atum alangliphan konat tong epon one, nelitum along along ridamlo, sitame elong ta thekdam longle. Karjulong ateng ke Manja thana alongsi alangliphan kepon pusi pulo. Manja thana along nelitum amonit atum hadak toidunlo, sitame haladak ta chetong unde. Manja thana pen alangliphan Manja Medical alongsi, hospital alongsi kepon pulo. Manja Hospital along pen alangliphan non vanthu-etlo, lapen vandet pen konat tong alangliphan kepon one. Laso alam abangsi itum rat atum lapen party amonit atum manghu mangram asonsi dolo. Alangliphan kopi tong kanghoiji aphan tong kabor-i lone, nelitum non amat labangso alam kachini kangtunglo lapen rat atum sitame labangso alam kachini kangtunglo. Police atum mate administration atum kopi athe pen tong alangliphan kangnang lone, a case number kopuson lone, ladak Diphu Police Station along tame nelitum arjudamlo, sitame alanglitum nangthandun thekthe kopuson a case lone. Lasi non anta nelitum chinine lang alangliphan konat tong kepon lone. वही सर जी। सर, हम लोग बोल रहे हैं, हम लोग भी कर रहे हैं ना, हम लोग भी तो कोशिश कर रहे हैं। যাবলৈ দিয়া নাই। এইটো কৈ দিয়া আছো। Law and order situation হ'ব পাৰে, সেইকাৰণে দিয়া নাই। মানে কি কাৰণ এইটো? Law and order situation হ'ব পাৰে, সেইকাৰণে আমি দিয়া নাই। মানে আমাৰ law and order মানে ফ'ল' নকৰিব, এইটো কাৰণে আমাৰ কাৰণে যাব দিয়া নাই। সেইটো কাৰণে ক্ৰিয়েট হ'ব পাৰে। মিডিয়া মানুহ কেনেকা ৰুলটো ফ'ল' নকৰে বোলে? আমাৰ চব ৰুলটো ফ'ল' কৰি আছে। মই ক'লোতো আপোনালোকক, মই ৰখাওক, আপোনালোকে আহি পেলাই গোটেইখিনি ইনফৰমেশ্যন দি থাকে পাই যাব। কি কাৰণে যাবলৈ দিয়া নাই? কি কাৰণে দিয়া নাই? ছাৰ, কি ওলাব নেকি? এই দুজনো নহয়। নাই, এলৰ, ছাৰ, কি কাৰণে যাবলৈ দিয়া নাই, ছাৰ? মানুহ হ'লে হুলস্থুল নহ'ব নেকি? আমি মিডিয়া মানুহ কাৰণে কি যাবলৈ দিয়া নাই? মিডিয়া মানুহ কাৰণে? মিডিয়া মানুহ কাৰণে? মিডিয়া মানুহৰ কাৰণে যাব বুলি কথা নহয়, ইমান হুলস্থুল এটা law and order কথা আছে, সেইটো কাৰণে। সেইকাৰণে এইটো পাব্লিক কাৰণেতো বেলেগ কথা। বেলেগ কাৰণে, পাব্লিক কাৰণেতো বেলেগ কথা। এই CRP-জনে হেৰি কৰিছে যে? নহয়, নহয়। কোৱা। এইমাত্ৰ এইটো কথা কৈছে। এইটো মোকে চুলে, এই বেগটো ধৰি টানিছে। I card থকা পিছতো যাব নোৱাৰে, কিবা আছে নেকি? আৰে, নাই, সদায়তো যাবলৈ দিয়ে ইয়াত কোৰ্টত। নাই, কোৰ্টত আজি কি কাৰণে? সোমাব নিদিয়াৰ কাৰণটো বুজিব নোৱাৰে। এইটো কথাটো কৈ দি আছো। যেনেকে ডাইৰেকশ্যন আছে, তেনেকে ক'ব লাগিব। অলপ ৰখক, মই সুধি পেলাই কৈ আছো। নাই, নাই, ডাইৰেকশ্যন কোনে দিছে? কোৰ্টতো মানে মানুহক সোমোৱা মানা কৰি দিছে যে। মানে শুনিব মানা কৰা নাই, মই সুধি দিছো। সদায়ো এনেকা নেকি? সদায়তো আমি গৈ থাকে, আহি থাকে আৰু। সুধি দি আছো, ৰ'ব। হেল্ল'। আমাৰ ওচৰত কৈ দে। তাতে কোৰ্টত গৈ বোলো মিডিয়াত এনেও এলাউ নহয় না, ভিতৰত কি কৰিব? যাই কেনে, নাই, আজি সদায়তো যাবলৈ দিয়ে, আজি কি কাৰণে? সদায়তো যাবলৈ দিয়ে, আজি কি কাৰণে দিয়ে? আৰু এইটো বস্তু 11 বছৰৰ পৰা কৰি আছো, মিডিয়া মানুহ মই। হুলস্থুল নহয়, আমিতো হুলস্থুল কৰিবলৈ যোৱা নাই নহয়। আহিছো ইয়াত। হুলস্থুল আমি একো কৰিব অহা নাই। আপোনাৰ লগতে আছে। এজন মানুহ এৰিয়া আছে। সুধি দিব লাগিব, মোৰ ওপৰত নাই। ৰখক অলপ, ৰখক।